ज्यादा हमारे लोगों के अस्तित्व रक्षा करना सबसे बड़ा धर्म होता है, सबसे पहले वो कर्तव्य होता है। उसी कर्तव्य को निभाने के लिए आज मैं शामिल हुआ हूँ और इस मंच की ओर से आप सभी को, इस माइक की आवाज की ओर से भी मैं आप सबको भी अनुरोध करता हूँ कि आप अपने धर्म को निभाने के लिए तिपरा मोथा में और एकता के जो सिंबल में शामिल हो जाइए। यही मैसेज के साथ मैं अपनी बात को आज के लिए यहीं पर समाप्त करता हूँ। Paithago jotono khulumma yapharwi tini nini kisa kok samana aswk chitwng Greater Tipraland abo kwtal rajyo gothon khlainani naharmung, o naharmungni loraio tini ang yapri bargwi manmani bagwi belai kheno hambai ma rwo chini Maharajno bini kha kotor bai yachakmani bagwi. O kok sawi no tini nini kok samano mwthakha, jotono no khulumbaikha, Bubagra ayuk lokthwng, Greater Tipraland dati no manthwng, hambai. Belai no hambai, chini sir no. Chwng tabuk koinai, chini bwskango kok narwkna bagwi, chini Honorable Deputy CEM Sir Animesh no bini kok.